mõnel taimel on ikka väga tehniline nimi. See taim, kelle kõrval ma praegu seisan, on nimelt kruvipuu. Kui nime lihtsalt mõelda, siis kuidas saab üks taim kruvisid kanda, aga kui vaadata sellele taimele niimoodi perspektiivitundega otsa, siis tõesti tema lehed kasvavad nii nagu hiiglaslik kruvi. Ja just selle kruvi järgi on see taim ka oma nime saanud. Tõsi küll, tal on ka teine nimetus, pandan. Ja see pärineb tema kodumaalt Vaikse ookeani saartelt ja seal kutsuvad kohalikud põliselanikud seda pandang. Pandanid või siis kruvipuud on üldse Vaikse ookeani saare elanikele väga-väga olulised taimed. Nendelt saadakse peaaegu kõike vajalikku. Nende tüvedest saadakse ehitusmaterjali, nende lehtedest saadakse punumismaterjali, millest tehakse korve, kotte, matte. Kui neid lehti natuke töödeldakse, saadakse nendest kiudu, millest saab teha jämedamat kangast. Ja liiati on pandanite viljad söödavad. Tõsi küll, söödavat materjali pole seal eriti palju, aga kui midagi paremat ja mahlakamat saada ei ole, sobib pandan päris hästi. Kõikide nende heade omaduste tõttu on pandan siis üks nendest taimedest, mida Vaikse ookeani saarte põliselanikud kutsuvad kanuutaimedeks. Seda nime kannavad need taimed kahel põhjusel. Esiteks, pandani viljad ulbivad meres nagu kanuud ja niimoodi liiguvad ühelt saarelt teisele, aga kuna tegemist on sedavõrd olulise tarbetaimega, siis on suurte rännete ajal Vaikse ookeani saarestiku põliselanikud alati oma kanuudes kaasa võtnud ka mõned pandanitaimed või siis seemed, selleks, et nende järgmises kodus oleks midagi head ja mõnusat kasvama panna ja ka lauale panna. Pandanitel on veel üks hästi põnev omadus. Kuna nad looduses kasvavad mererannikutel ja jõgede ja järvede kallastel, sellistes kohtades, kus pinnas ei ole mitte just kõige kindlam, siis pandanid ei ole sellise juurestikuga, nagu meie oleme harjunud. Nende tüve alusel on sellised põnevad karkjuured. Ja see on kõik selleks, et kui tõus ja mõõn kipuvad pinnast ära vedama, siis tänu nendele karkjuurtele, mis ennast pinnasesse laiali ajavad, on pandanil ennast võimalik päris kenasti rannikul püsti hoida.